Selamat datang di Pago Pago TV Official Channel, sarana yang menyajikan informasi tentang makanan, kesehatan, dan hal-hal yang berhubungan antara makanan dan kesehatan. Investasi paling vital dalam kehidupan manusia adalah kesehatan. Namun fakta menunjukkan bahwa banyak orang yang menyadari menjadi sehat itu penting setelah mereka menderita karena jatuh sakit. Channel ini dimaksudkan sebagai sarana pendidikan, panduan praktis dan ekonomis untuk menggapai hidup sehat secara holistik. Dalam edisi ini kita membahas 7 pengobatan alami untuk batuk alergi. Bangun tidur dengan rasa gatal atau sumbatan di tenggorokan dapat mengganggu seluruh rutinitas pagi Anda. Post nasal drip atau lendir yang mengalir ke belakang tenggorokan, udara dalam ruangan yang kering, dan refleks alami tubuh seringkali membuat batuk di pagi hari sulit mereda. Untungnya, beberapa cara alami yang sederhana dapat membantu menenangkan saluran pernapasan dan membersihkan tenggorokan agar Anda bisa memulai hari dengan nyaman. Ketujuh pengobatan alami yang dimaksud adalah sebagai berikut. 1. Air hangat dengan madu dan lemon. Meminum secangkir air hangat yang dicampur dengan 1 sendok makan madu murni dan perasan lemon segar dapat segera melapisi serta menenangkan tenggorokan yang teriritasi. Madu bertindak sebagai demulsen alami yang meredam refleks batuk, sementara lemon memberikan antioksidan dan membantu mengencerkan lendir kental yang menumpuk selama tidur. 2. Teh herbal time atau akar marshmallow. Menyeduh tanaman herbal aromatik seperti time atau akar marshmallow menghasilkan minuman yang sangat menenangkan. Ramuan ini mengurangi kejang pada saluran pernapasan dan melapisi jaringan tenggorokan yang nyeri. Time mengandung senyawa yang merelaksasi otot trakea, sedangkan akar marshmallow melepaskan zat lendir yang disebut mucilage, yaitu pelindung yang menjaga tenggorokan dari gesekan kasar. 3. Menghirup uap air panas di pagi hari. Memposisikan wajah di atas wadah berisi air panas sambil menutupi kepala dengan handuk memungkinkan udara hangat dan lembab masuk langsung ke saluran hidung serta dada. Menghirup uap selama 5 hingga 10 menit dapat melembabkan saluran bronkial yang kering, mengencerkan sekresi yang kental, dan membuka saluran pernapasan yang menyempit sehingga pernapasan menjadi lebih lega. 4. Berkumur dengan air garam. Berkumur menggunakan larutan setengah sendok teh garam dalam air hangat merupakan salah satu cara paling sederhana dan efektif untuk mengatasi rasa gatal di tenggorokan pada pagi hari. Garam menarik kelebihan cairan dari jaringan tenggorokan yang bengkak, mengurangi peradangan lokal, serta membersihkan sisa bakteri atau zat iritan yang tertinggal selama tidur. 5. Tonik jahe segar. Merebus irisan jahe segar dalam air menghasilkan minuman antiinflamasi
yang ampuh untuk mengatasi ketidaknyamanan pernafasan yang membandel. Jahe mengandung senyawa bioaktif yang merelaksasi otot polos di saluran pernapasan, sehingga efektif menenangkan refleksi batuk spontan dan meredakan rasa sesak di dada. 6. Hidrasi dengan air bersuhu ruang. Meminum segelas besar air bersuhu ruang atau air hangat segera setelah bangun tidur dapat memulihkan hidrasi yang hilang selama berjam-jam tidur. Asupan cairan yang cukup membantu mengencerkan lendir di seluruh sistem pernapasan, sehingga lebih mudah untuk membersihkan tenggorokan tanpa perlu batuk dengan keras. 7. Uap minyak eukaliptus saat mandi. Meneteskan beberapa tetes minyak esensial eukaliptus ke lantai kamar mandi mengubah rutinitas pagi Anda menjadi perawatan pereda sumbatan saluran napas yang menenangkan, layaknya di spa. Uap alaminya membuka sinus yang tersumbat, meredakan iritasi bronkial, dan membantu membersihkan sisa dahak di tenggorokan saat Anda mandi. Jika batuk di pagi hari berlangsung lebih dari 2 minggu, menyebabkan sesak napas, atau disertai demam, segera konsultasikan dengan tenaga medis profesional untuk mendapatkan pemeriksaan yang tepat. Jika viewers tertarik dengan informasi yang disajikan dalam video ini, silakan like, komen, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan dengan berbagai tips dan info-info terbaru dalam bidang nutrisi dan kesehatan selanjutnya. Semoga bermanfaat.